tranquille. L'activité zéro me colle à la peau. Je viens de choper la flemme, encore un coup du soleil. Profondément ancré dans cette envie de ne rien faire, je me fais couler un bain, je me jette à l'eau. Tranquillement exposé au boulot, j'en fais pas trop. Il m'en faut vraiment beaucoup plus pour enclencher le turbo. Je veux pas aller au bureau, je veux pas aller au boulot.